Matthai chung khan kan vun zoh ṭhan hna lai i Matthai dal nga caang 13 in caang 16 tiang kha kan zoh hna lai mu. Matthai dal nga caang 13 in caang 16 kha kan zoh ti hna lai. Nannih cu vawlei cite nan si. Sihmanhsehlaw cite kha a alnak cu a lawh ahcun zeitindah alter khawh a si ṭhan ti lai? Santlaihnak kha a ngeih ti lo caah hlonh awk le lamh awk men a si ko cang. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Ahohmanh nih mei in an van tikah kho an khuh bal lo. Mei inn vannak tu ah khan an chiah tawn i inn chung i ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceuh awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Kan rian mithiang Bawipa nih thang chuah rak piak ko seh. I Atu hi tlangcung cawnpiaknak ṭhiamṭhiam ah kan um e. Tuan khati bantuk khan tlangcung cawnpiaknak hi a sau ngaimi Matthai dal nga in Matthai dal sui chung kha Jesuh nih a zultu hna rak cawnpiakmi hna kha a si. Nizan kha lunglawmhnak taktak mu timi topic thawngtha pakhatnak kha kan Bawipa Jesuh nih a chimmi kha kan van zoh cang i mah nu khan a van peh cang i atu cu kan theih lengmang mi biate mu nannih cu vawlei cite nan si, vawlei ceunak nan si timi kha hika zawn ah a van chim cang. La mah bia cu na theih bal lai ti ka zumh, nan voi khat ah theih sai lo. Vawlei cite na si, vawlei ceunak na si. Oi tampi cu mah bia kan theih ko nain zeidah a sullam a si timi kha kan tlai kho tawn lo ti ka ruat mu. Cu tu nih cun zeidah zeidah Bawipa nih a chim duhmi si timi kha kan van zoh lai i a tawifiannak ka van funtom hmasa lai i tin ka van chim lai mu. Atu lunglawmhnak taktak mu, vancung pennak minung kha kan zoh cang i sining pilit kha kan van hmuhsak cang hna cu mu. Cucaah mah ah khan na Khrihfa cu zei bantuk dah an si timi kha kan hmuh khawh mu. Atu cu Khrihfa cu zei bantuk tuanvo dah an ngei timi kha kan hmuh ve cang lai mu. Kan tuanvo, kan rian kha a lang cang lai. I hika zawn ah a dih ka the most important thing kan hmuh dingmi cu mi si, Khrihfa na si ah hin cun vawlei he nei lo lai lo, vawlei he ai dang mi na si awk a si timi kha kan hmuh lai mu. Vawlei he ai dang mi na si awk a si. A ruang cu Bawipa nih vawlei thleng tu ah ser an duh i vawlei na thlen kha ding ahcun vawlei he nei lo kho lo. Vawlei na thlen kha ding ahcun vawlei he ai dangmi na si hau timi kha hika ni sinah a phan a van chim ka duh. Cu ruangah Bawipa nih zum law vancung pennak cu nanmah ta a si a ti ko nain vancung pennak kha a luhter a luhter colh hna lo cu Bawipa nih mu. A ruang cu hi vawlei cungah hin rian kan ngei dih. Jesuh Khrih khamhnak na co lo cang kan van na kai colh lai lo. Hi vawlei cung Bawipa nih a rian tlinh dingin an chiah ta rih mu. Nang na rian, na job description cu mi si, cite si ding le ceunak si ding kha na rian si. Na job description cu cite si ding le ceunak si ding kha a si. Cu khoi ka na tuan lai hi vawlei cungah mu. Na kalnak kip na tuan lai. Part time job si lo, weekend job si lo. Sushi si min timi khi nan delivery nan ti ma, delivery job si lo mu, full time bak si hi rian cu edit um lo. A zei tik caan poah, a khoika hmun poah cite si ding le ceunak si ding Bawipa nih a kan ko o timi kha a hmaisa bik bantuk in chim ka duhmi cu si mu. Cucaah atu cu mithluachuak pa mu nih a hmuhmi thluachuah lawng kha si loin mithluachuak pa nih a tuah hnga dingmi a tuanvo kha kan va zoh cang lai mu. I tin ka van chim lai. Lai holh le ka thiam lo caah simi hi ka kawl pah ko la tin nangmah hi you supposed to have influence in this world mu. Influence timi cu hi vawlei hi thlen ti zong sungah tin influence timi cu ti nangmah hmang in khan hi vawlei hi ai sersiam ding, na thih dingmi mu khi nangmah huham thawk in ti thlennak kha a chuak ding kha a si i nangmah na sinak nih hin na pawngkam hi tampi a thlen lai. Tahchunhnak ah keimah nih ka tuah kho lo, nangmah na tuah khomi tampi um. For example, Nang nu le pa na si ahcun keimah nangmah na fale hi oh sorry na fale hi keimah nakin nangmah nih hin an nun hi influence na tuah khawh deuh. Um ti pengmi ban an si. Asilole rian na ṭuannak ah mu na rian ṭuan hawi maw na boss maw keimah hi cu na rian ṭuan hawi ti na boss cu ka va ton bal lo caah keimah tluk in influence nangmah oh nangmah tluk in keimah influence ka nei lo mu ca ka chim duhmi cu aho poah hi kanmah le umnak zawn cio te Bawipa nih a kan chiahnak innchungkhar Bawipa nih a kan chiahnak sang a kan chiahnak Khrihfabu te a kan chiahnak khua a kan chiahnak poah hin nangmah hi influence a ngei bik na si timi kha philh hlah mu nangmah zawn te hin rin nganpi na ngei timi kha nan ca van chim ka duh. Cucaah Bawipa nih kan vawlei citer ceunak siter oh siter ti cu kan si ti kha hi kan a kan hmuhsak lai i mah kha zeidah si timi kha kan va cang lai mu. Kha pakhatnak ah nannih cu vawlei cite nan si a kan ti kha vawlei cite nan si a ti. Zumul kha a pakhatnak van chim te ka duhmi cu mi si Bawipa nih vawlei cite nan si hau a ti lo vawlei cite nan si lai zong ti lo Khrihfa na si bak ko ahhin cu a zultu na si ahcun vawlei cite na si ti bak a si ko. Na si. A zultu na si ko ahcun cite bantukin hmual a ngeimi na si cang lai. Na si, na si cang ti kha si mu, na si cang. Kha. So na sinak kha a sawh lengmang ṭhan ko Bawipa nih hin. Amak tuk Bawipa hin kan sinak a sawh lengmang. Sinak kha a biapi tuk. Tuahsernak in mu na sinak kha Bawipa nih cun biapi deuh a chiah. Cucaah nang hi vawlei cite na si ahcun a fiangmi cu hi vawlei hi a al lomi mu cite a herhmi an si ti kha a lang. I vawlei hi cite na si an ti tikah mu cite hi zeidah Bawipa nih a lak duhmi si timi kha ka hin phunthum in ka vun chim lai mu. A pakhatnak ah Jesuh chan ah hin cun cite an hmannak bik A pakhatnak ahcun rawl a rawk hnga dingmi kha a rawh hnga lo ding caah cite kha rak phulh le rak hnulh kha a si. Anmah lio chan ah khan cun zikhet ta um lo caah freezer um lo, refrigerator um lo. Cucaah kanmah atu tiang cu kan hman ko cu mu preservation tiah mirang cu kan ti mu rawl pakhat kha sau deuh khan seh rawk hlah seh ti kan duh ah khan cun cite in khan kan thulh mu. I cu a ruang cu velo si cu rawl khi sau deuh um ah khan cun bacteria a kai kho. Bacteria a kai tik khan cun a buar mu. Natin cite na chiah khan cun cite nih khan bacteria kha an ti a dawp dih i a foinak cun an thi an thi. Cu tikah khan rawl kha saupi a khan mu. Cu ve bantukin hi kan vawlei zong hi a rawk thluahmah a rawk thluahmah mu. Zia an zia vawlei ziaza a rawk thluahmah. Kan lungput a rawk thluahmah. Thinlung a rawk thluahmah. Innchungkhar a rawk thluahmah. Cozah hruai a rawk thluahmah. Cucaah cu a rawhnak hmun ah khan nang le kei kha a rawh hnga lo ding caah Bawipa nih hi vawlei ah kan thlahmi si mu. Cucaah hi vawlei a rawh kha lo ding caah cun number one dinnak in kan nun a hau. Dinnak in a phun ahcun hi vawlei tahchunhnak ah Kawlram kan thei mu nan Kawlram lawng si lo ram tampi hi corruption a tampi mu zikhnawh tampi mah ruangah ram hi a rawk tuk. Ca ka chim duhmi cu mah bantuk zikhnawh le hrokhrolnak le hlennak le mi chawdehnak a tamnak ah hin kannih hi dinnak le mu honest te le fel tein Bawipa nih nung seh ti a kan duh mu. Tahchunhnak ah siangkaimi kan si ahcun kan siangkainak ah khan hrokhrol buin cafir buin si kan kai kho. Nain Bawipa nih cu ah khan honest tein siangkai ding a kan duh mu. Na riantuannak zong khan hrokhrol tein na caan kha a hmaan lo in na ṭial khawh. Nain Bawipa nih cun caan hmaan tein kan ṭuanmi kha a duh fawn. Le thil fate si ko khan ding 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 tein kan nunmi kha Bawipa nih cun a duhmi cu si. Kha a ṭha lomi kha kan doh i a ṭhami ca a ṭhami kha kan dirkamh. Mah biapi tukmi si. A ṭha lomi kan doh, a ṭhami kha kan dirkamh. Lih kha kan doh i biatak kha kan dirpi. Mah kha a pakhatnak ah kan rian nganpi cu si. A pahnihnak ah cite cu tahchunhnak ah thil thianhnak ah rak hman si. Thil thianhnak ram hman si mu. Ci ti cu thil kha a thianh. I tahchunhnak ah hma an neih sual a si ahcun ci te kha an rak i sulh tawn i mah nih khan bacteria tampi kha a thah ve mu. Nan theih bantukin hma kan hma kan kan vun a kawh tikah ci te kan phulh ai tong suah khan cun a fak ngaingai, a fak ngaingai mu. Nate a thianh, a thianh mu. Cu ve bantukin hi vawlei cung kan nun tikah hin Bawipa nih hin hi vawlei thianh ding Bawipa nih a kan duh piak ve mu. Hi a thurhnawm tukmi vawlei kha thianh ding Bawipa nih a kan thlah. I cu kan thianh hnga ding ahcun atu ka tu biatak kha kan dirpi hau. I caah hi vawlei nih cun an cohlang duh lai lo. An cohlang kho lai lo. Nain nang le kei kan rian cu hi vawlei thianh kha a si. Hi vawlei thianh kha a si. Nun thianghlim te kan nunnak in kan thianh lai. Hmurka thianghlim tein bia kan chim tikah kan thianh hna lai. Cu a donghnak ah cite cu kan theih bantukin vawlei hmun zakip kan hmanmi cu rawl a thawtternak a si. Rawl caah kan hman. Rawl a thawttertu a si. Atu ka hin rawl ummi zong sampi an vun ei tikah hin an hlam hrim hi cite bak si ko. Zeidang hi an hlam lo. An i ceih peng mi cu cite kai philh kho maw ti ka si. Cite kha ei cu kha ṭhat lonak cu a ruang cu sau tuk rawl un caah khan nan electrolyte balance kha nan ti ka maw lai cun bia kan nei lo le mah bia kha ai ruang lo caah khan ci te kha tam tuk te nei ah khan cun na pum nih khan a riak lai le na phing dih ko lai mu, na phing dih lai. Mah ci nih khan na ti vialte kha hmun khat ah khan a dawp dih lai caah khan na phing dih lai caah khan i ralrin hau mu. Rawl caah khan cun tu kan i pe hna lo na ka chim duhmi cu kan theih cu ci te nih cun rawl a thawtter tuk cu mu. Zei bantuk rawl hmanh i ci te na van peh cang cun a thaw kho tuk mu, a thaw kho tuk. Cucaah nang le kei zong hi vawlei hi a ṭamh ding kha kan si fawinak cu mu. Hi vawlei hi a thlum alter ding Bawipa nih a rak kan thlah ve mu. Nan cu ka ti takah nomh nomh kha chim duhmi si lo mu. Nan lawmhnak lawmhnak a chuahpitu ding kan si. Si vawlei nih cun nuamhnak cu chuahpi khawh ve ko natin kannih cu a hmunmi lawmhnak mu kha hi vawlei a hrawmtu ding kan si timi kha van chim ka duh mu. Cun cite nih cun zeidah tuah cun mi kha a ṭam halter hna si ko lo maw? Cite nih ei khan cun na ti kha a hal thong cu. Cu ve bantukin nang le kei cite kan si ahcun kan pawngkam hi thlarau lei in an ṭam halnak kan hngalhter ding a si. Chim duhmi cu Jesuh hi an hal ding a si ve. Nangmah an in hmuh tikah, nangmah pawng an um tikah, nangmah hi bia na ruah tikah, oh, Jesuh hngalh chin ka duh ve. Jesuh theih chin ka duh ve. Jesuh ton ka duh ve. Makha an lungput ai thlen ding si mu. Cite nih halnak a chuahpi bantukin nangmah na pawngah mi an um tikah Jesuh halnak kha kan ngeihter ve ding a si timi kha hika hin sinah mu phun thum phun li te sinah van chim ka duh mu. Kha i cu Bawipa nih ralrin a pekmi cu sihmanhsehlaw a ti, cite kha a alnak cu a loh ahcun zeitindah alter khawh a si ṭhan ti lai? Santlaihnak kha a ngeih ti lo caah hlonh awk le lamh awk men a si ko cang a ti kha. Kan ti. Cite cu al lo ahcun san a tlai lo ti bak si ko. A hmaan bak cu atu khi cite khi hei caw law hei phulh na rawl ah khan pakhat man al lo ahcun zei tuk cite hi ti ko lai. Voi khat voi hnih na try la le zeihmanh al lo khan ah hi cite hi lung pei si ko he lung ril si ti la le na hlonh ko lai. Na na cawk hnawhchanmi rian a tlinh lo ahkhan cun san a tlai ti lo cu. Na rawl zong alter lo, na rawl zong kha a khanter lo, zeihmanh a tuah lo si khan cun cu cite si lo na ti le a deu na hlonh ko lai, na hlonh ko lai. Cucaah kan kan Bawipa nih mah kha chim duhmi cu si. Cucaah a chim mi phun hi an leh ning um hika zawn te hi phun nih an leh an leh mi cu pakhatnak cu na al lo ahcun an ti cite na rak tak lo ti si. Chim duhmi cun na nunnak ah Khrih muisam a langh lo hin cun Khrihfa taktak na si lo ti kha a chim cun mi an leh ning a si, an leh ning a si. Khatlei ka chim si ahcun Khrihfa a leng le na lo men ko lai, a leng le ci te lo men chung le ah khan khamhnak taktak nun thlennak tak khan na co lo ruang ah a si. A comi cu a nunnak hrimhrim ah khan teh khawh a si timi kha a chim cun khan an leh ning a si mu. So a cheu nih an leh ve mi cu oh cite na si an ti tikah hin Mu a zultu hna sinah a chimhmi ah khan annih cu khamh an si ko cang na tin khan Pathian caah santlai an si ti lo a cheu cu an leh ve an leh ve mu. Pathian caah san an tlai ti lo mu. Cunim cu hmual an ngei ti lo. Khamh cu an si ko e nain an riantuannak ah khan vawlei thlengtu an si kho ti lo. Vawlei caah Khrih caah mu zohchun awk tlak an si ti lo ti kha a chin nih cun phun hnih an leh mu. Kha na zei a si poah ah khamhnak a tlau le tlau lo kha cu mah kha tuni ah chim ka duhmi si lo le te. Hika cun te van chim ka duhmi cu a fiangmi te kha si ko. A fiangmi te cu na al lo ahcun Bawipa caah santlaihnak na ngei lo mu. Bawipa nih an hmang kho lo. Bawipa nih mu an chiah hnawh chanmi kha na rian kha na tlolh na tlolh dih lai na tlolh dih lai. Cucaah zohhmanh law atu Khrihfa tampi he awtin ka van chim lai. Khua ka tlawn tawn ah khin vanlawng kai cit tawn i vanlawng kai cit ah khin a caan caan te khin Jesuh thawngtha khi ka pawng thumi khi chim kai zuam ve than mu. A caan caan ahcun Bible caan a hmai ka van rial ter i maka rak hal hna si ti ka duh caw zei na rial timi kha mu ah nak hal kai lo tuk kan chim lai kan ti ka duh pa a caan a hal okay ke bia ka ruah hna i ha khoi kan rat khoi na kal lai kan duh sa tin bia na ruah man khan oh cun hmailei kong sin na ruah thi hnu sin na ruah kan biathuk dawh ka van kalpi hna i an zumhnak kha ka van hlathlai i cun thawngtha ka chimh tawn hna mu. I atu tiang cu zei ngai ngai khi mi cu an thlang ve lo. Thlaici ka tuh te cu ka ruah ko te. Nain tampi ka tonmi hi khi tala zumlo tu taktak khi an si lem lo. Khrihfa zeimawzat an si ko na tein a hnu ah Khrihfa zumhnak a kaltakmi an si. I ka hal lengmang hna i zeirong dah na zumhnak cu na chuah ta ka ti dah khin zakhat ah 90 cu pastor ruangah maw nulepa ruangah maw Khrihfa pa an Khrihfabu in member pakhat mu Khrihfa ziaza an ngeih lomi chungthu lengnak an sinak midepte an sinak nih khan an thinlung tampi a hrawhnak le a zawtnak ruangah khan Khrihfa an sinak an i phuahmi kha tampi ka hmuh hna. Le khamkhat le cun ngaihchia ngai a si mu. Ka chim duhmi cu mi si mu. Mi pakhat Khrihfa a siter lo tu hi zum lo tu a si lem lo. Mi Khrihfa a sinak a hlawtter tu hi Khrihfa ai timi zum lo tu bantuk a nungmi ruang tu an si deuh. Ka van thala ka tu ka van chim ne tlai kho maw mu. Khrihfa zumhnak nu minung pakhat cungah a zumhnak a hrawhter tu hi lenglei in zum lo tu hi an si theng lem lo ee ka ti. Chunglei tu in Khrihfabu ai tel ve ko, Khrihfa ka si ai ti ko nain zumlotu bantukin mu vawlei bantukin a nungmi hna ruang tu ah hin mi zumhnak tampi a rawk a rawk. Chungthu lengnak mu depde sinak mah nih minung hi a hrawh tuk hna. An zumhnak kha tampi a hrawh. Ya an chim ning le an nun ning hi ai lo lo ti kha an voi cemmi cu si. Cucaah kannih hi Khrih a Khrihfabu kan si mu. I cu a Khrihfabu rian kan tlinh lo ahhin cun Khrihfa kan si tak rian kan tlinh lo ahhin cun number one hmual kan ngeih lo lawng hmanh si loin mi nung a hrawk khotu hmanh kan si mu. Mi zumhnak hmanh a khamtu le a hrawk khotu kan si. Cucaah unau hna Bawipa nih a kan kawh hi a rian ngan tak a si. Thil fate si lo. Nangmah hmang in minung tampi an i thleng kho. Cun nangmah hmang in minung tampi hi an zumhnak kha a pial kho ve, mu a rawk kho ve. Cucaah na alnak kha a tlau ahcun Bawipa nih hi vawlei an chiah hnawhchanmi rian kha a tlau ve mu. Cu a biapi tukmi cu mi si. Vawlei cite na si a ti tikah hin a donghnak te ah mu. Cite nih rian a ṭuan hnga ding ahcun cite dang he um ti kho ti lo. Tahchunhnak ah rawl kan chuan zongah cite kha mu a dang tein kan i hunh i kan meh le kan sa a dang tein khan kan chia lo cu. Kan tuah cite kha sa cungah maw meh cungah kan phulh. Mah tikah daw rawl kha a thawt cu si ko lo maw? Nan cite khi cite hei phulh law dah lawh lai. Nan chim to cite khi cite hei phulh law. Thaw hna maw? Zeidah langhter ka duhmi um. Kanmah Laimi contact zong ah si mu, Laimi theng zong sual Khrihfa hi kan poinak pakhatnak cu kanmah le Khrihfa sin lawng hin caan hman kan duh. For example, gospel kan i tlawng le ka soi lo nain zum law Khrihfa pakhat kan va kal le Khrihfa bu dang ah kan va kal cu mah nak cha cun Pathian dawtnak a thei bak rih lomi khamh ai fiang rih lomi a tlaumi hna mi miphun dang sinah hin va kal sulaw hmual ngei deuh hna lo maw? Si a lun caan cu ka theihthiam a ruang cu kan nu le pa a kan hruaitu kha Mirang holh an ti khawh tuk lo hei ti ko si. Cucaah khan an ti khawh bikmi cu Laimi community ah khan va si. Na atu chan cu zum mino tampi Mirang holh a khomi an um cang le hi US zong hi Khrihfa ram tik tin an Khrihfa sinak hi a zor thluahmah cang. Hi America ram lila hi thawngtha an theih herh cang. Cucaah kanmah le kanmah i tlawn lengnak cha khan cun maw Pathian don a hngal rih lomi miphun sinah le mu community ah khan kal ding a si ti lo maw maka ruah ngai ngai hau cu cite cu cite na phul ahcun zeihmanh san tlai lo cu na cite kha mu cite a herhnak zawn te na chiah khan cun hmual ngei cang cu mu kha cu ve bantukin ding ka chim lai Khrihfabu zong ahcun Khrihfa kan si thlu lo caah khan ti Khrihfabu chung rian tu nang tapi in le um um caah nangmah na hawi le kom te lawng nai kop piak khan cun santlaihnak na ngeih lai mu na bu ah hawi a lo lomi hi ti ko seh hawi lungput a keng lomi zong kha an nunnak ah cite beton al ve lai lo maw so le a soi lawng na soi lai a cheu cu mi an ṭhat onnak le an chambaunak hi soi kan thiam tuk nan anmah caah bawmtu si ding kha kan i tim lo cun na Khrihfabu zongah na rianṭuannak zongah na pawngkam na innpa lak zongah khan Bawipa nih cite al ding siter kan duh mu na siaramnak hmun te khan um ngah ti lo chim duhmi cu a si cite kha a siaramnak hmun ah a ngah ti lo out of his comfort zone mu a siaram lonak hmun ah khan chiah kha a hau ve cang ca cite kan si hnga ding i hmun ngai ding ahcun unau hna mu Bawipa nih kal a kan tinak paoh kan kal hau mu um a kan tinak paoh kan um hau i kanmah le siaramnak kha kan chuahtak chung a hau timi kha hi kan a pakhatnak ah oh a donghnak ah van chim ka duhmi cu si mu a phannak ah cite khong kha mah bil kha siseh cun Bawipa nih van peh ṭhan i a hmel hel i atu cu nannih cu vawlei ceunak nan si a ti ve cang mu kha vawlei ceunak nan si a ti. Zohhmanh hika zawn zongah Bawipa nih vawlei ceunak nan si a ti tikah nan sinak nan si cangmi kha a sawh hoi ṭhan mu Khrihfa a simi cu vawlei ceunak bak nan si ti kha a si hoi ṭhan. Vawlei ceunak nan si awk a si a ti lo. Vawlei ceunak nan si te lai a ti lo. Atu ka tim thong mu. Na sinak zawn te kha zei bantuk dah an tahchunh cang. Khrihfa cu zei bantuk dah a kan tahchunh cang mu. Khrihfa na si ahcun na al lai, cun Khrihfa na si ahcun na ceu lai ti kha hi ka han Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu si. Mu kha. I kan Bawipa Jesuh nih Johan dal ri a timi cu I am the light of the world a ti. Kei cu vawlei ceunak ka si a ti. Mu kha. Cun Mathai dal li ah khan kan hmuh cang kha. Mathai dal li khan zeidah kan hmuh cang kha. Ceunak nganpi a tlung lai kan ti kha mu. Galilee ram ah ceunak nganpi a tlung lai. Hi a muimi chan hi a muimi vawlei ah hin khamhtu ceunak mu chanchuahtu ceunak lam hmuhsaktu ceunak a rak chuak lai ka ti. Jesuh hi ceunak taktak cu a si. Nain ni caan ah Khrih zultu kan si ahcun Khrih a ceunak kha kan nunnak ah a cerh ve ding a si tikah hi ka Bawipa nih a kan langhter mu. I tuan dawh ah tahchunh ka lak cang ko hna kha thlapa khi amah te cun ceunak a nei lo. Nain ni nih a van cerh tikah cun zan ah khan thlapa a ceunak kan hmuh khawh mu. Zan a muih caah cun thlapa a ceunak kha kan caah mu lam a muih caan ah lam a kan hmuhsak ai dawhnak zong kha kan hmuh khawh. Cu ve bantukin Khrih zultu kan si tikah Jesuh hi hnika sehlaw kannih thlapa kan si hnga i Khrih a ceunak kha kan nunnak ah a cerh tikah kan pawngkam vialte kha a cerh chin ding kan si timi kha hi kan van chim ka duh mu. Kha. Cucaah tin ka van chim lai mu. Zeiruang dah vawlei ceunak kan si a herh? A pakhatnak ah hi vawlei hi a mui. Hi vawlei a mui mu. A mui tukmi vawlei ah kan um. Kha. Tuan kha ai lo pah ka mu ci te zong kha zong dah a herh vawlei hi a rawk thluahmah a rawk thluahmah. Cu vawlei hi a mui a mui mu. Sual muihnak a um mu hlennak mu Pathian ralchanhnak mah lawng te hi vawlei an kalpi ding cu si. A hlan ahcun mu tahchunhnak ah for example nu, nu le nu pa le pa i ṭhitumnak hi thil fate lo kan tein Pathian bia he i ralchanh bak cu cu mu. La ka chim duhmi cu mi si. A hlan ah khan cun an va um ko hmanh ah khan thlithup deuh in kan rak tuah. Atu bak cu nan theih ko khi pride movement an ti la mu. He tiah mi hmai ah khan Pathian ralchanh in khan an i chok an kal mu. muihnak kha a karh chinchin ti kha ka chim duhmi cu si. Hi phun hnih ka van chim lai. Number one, Pathian lam Pathian lam an hngal lo. Atu ka van chim sa lai. Pathian lam an hngal lo kha cu van ko selaw. Pathian sin phaknak lam an thei lo. Hi vawlei a muimi nih cun Pathian sin phaknak lam an thei lo. Lamkaltu van kau ta hmanh a si. Mah hin a fiang deuh hna maw? Lamkaltu 26. Okay. Lamkaltu 26 a hme hlei si le hlei te kha ma ta usih. Paul nih mu Bawipa nih Paul a chawnh kong kha Paul nih a van chim ṭhanmi ka si. Himi Paul ca lawng si lo mu. Khrihfa ca kan si dih kha. Lamkaltu 26 hlei sui 18. Nangmah cu kan thlah lainak miphun Israel mi hna le Gentile mi hna sinah kan khamh lai. 18. Nangmah nih an mit kha na deiter hna lai i muihnak in ceunak ah Satan pennak in Pathian pennak chungah na nunter hna lai. Cun keimah an ka zumhnak thawngin an sual ngaihthiamnak kha an hmuh lai i Pathian thimmi hna lakah an i tel ve lai tiah Bawipa nih cun a ti a ti. Oh. Mah kha vawlei ceunak kan sinak kan rian cu si. Hi vawlei a muimi mu an mit a cawm hi ti ko seh an mit a cawm hi an mit a cawm kha a mui cu an ca khan a mui ti i Bawipa sin phak dah phaknak lam an thei lo Bawipa sin kal dah an thiam ti lo. Cun nang le kan rian cu Khrih thawngtha ceunak kha phurh i cu thawngtha an mit kha deiter i an mit a van dei tikah Pathian pennak chungah an nunnak ding caah a si mu. Satan pennak chungin Pathian pennak chung an luhnak hnga mu. Sual ngaihthiamnak an hmuh i Pathian thimi hna an si ve hnga ding caah nang le kei kan rian ngan bik a si. Kha. Hi vawlei cu mu Pathian sin phaknak lam ding an thei lo. Nan Jesuh nih zeiti kei cu lam le biatak le nunnak a si. Keimah dah ti lo cu ahohmanh Pathian sin an phan kho lo a ti. Ca nang le kei kan rian ngan bik cu Jesuh kha lam a si ti mi kha hngalhter kha an si mu. Cu a pahnihnak ah Pathian sin phaknak lam an theih lawng si loin Pathian a thil ti ning, a rianṭuan ning, a lungput a nawlbia le a lam kha hi vawlei nih cun an hngal lo, an hngal kho lo. Tahchunhnak ah mu nu le va atu nu le va marriage kong hi vawlei an confuse tuk. Gender kong zong hi vawlei atu an confuse tuk. Pa hi hodah kan si awk si, nu hi zeidah kan kan thei lo. Pa zong nu si in duh, nu zong pa si in duh. Mu poi taktak. We're so confused. In innchungkhar hruainak zong an thei lo. Tangka, rian, mah vialte Bawipa nih hi vawlei a kan thlah hnawhmi kha vawlei nih khan an hrawh dih, hei ti ko an thlen dih. Le Bawipa duhnak an hngal lo. Bawipa a kan kawhmi an i fiang kho lo. Cu ruangah Cathiang nih a timi mu, Salm nih a timi cu na bia cu ka ke caah mei in si, ka lam caah ceunak a si a ti bantukin Pathian bia kha kan cawnpiak ding Bawipa nih a kan duhpiak mu. Ca Bawipa Jesuh cu nih a hnu kan hmuh te Matthai 20 ah khan khuazakip ah va kal law a ti. Pa Pathian min le keimah min le Thiang Thlarau min tipil va pe hna u law ti. Pathian bia an zulh hnga ding caah Pathian bia mu nawl an ngeih hnga ding caah va cawnpiak hna u a ti. Mah kha kan rian ngan bik cu si mu. Thawngtha chim mu lawng si loin Pathian duh ning in mi an nun khawh ding caah Pathian bia in cawnpiak kha kan rian ngan bik a si ve mu. Preaching a um. Preaching cu Pathian nih a phuanmi thanh kha si. Cun teaching um. Teaching cu Pathian phung le lam kha cawnpiak a si mu. Kha. I tutan hi mu teaching ngai kal deuh he mu mathai he mu alo cu Pathian bia kha kan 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 thluak an fian lawng si kan ti kan thluak an fian mi kha atak in kan i nunpi hnga ding caah khan Pathian bia kha duhsa te zong in kan zoh ti nak kha si mu kha ca hi vawlei cu Pathian lam a thei lo a hngal zong hngal lo ca kan nih kan in cu makha an hmuhnak ding caah a si mu cucaah nangmah an in zoh tikah mu Okay. You need to be a beacon of hope. Mu? Beacon cu thei maw? Beacon cu kan ti hna. A lighthouse. Lighthouse. Lighthouse cu mei inn ma si hna mu? Light mei house inn mei inn mei inn lighthouse na thei ko lai. Uh, a luan caan ah khin rili ah tinbaw an i cit i mah khan island pakhat ah khin an chiah tawn ti cun inn sangpi an sak le mah inn sangpi khan mei nganpi kha an ceuh mu. Cu an ceuhnak a ruang cu tahchunhnak ah a luan cia caan ahcun ti tinbaw an cit ah khan storm hna rat i mu zan hna a si tak i ti tilet hna a tho i ruah hna a sul thli hna a hran tikah khan i dornak mu i dornak hmun khi an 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 ti lawng kha him te an chiah khawhnak hmun te kha an rak sermi kha a si i maka lighthouse tiah Mirang cu an ti. Lighthouse cu zei si ka thei lo, mei inn ti hei ti ko ning lo mu, mei nganpi khi si. La ka chim duhmi cu maka kan nih Khrihfa kan hmanthlak cu si mu. Hi vawlei a muimi, a tlau thluahmah mi mu, a rawk thluahmah mi kha ruahchannak a petu kan si ding a si mu. Kanmah sinah ruahchannak an hmuh i kanmah sinah dornak an hmuh khawh ding kha a si timi kha hika van chim ka duh kha. A pahnihnak ah mu zohchunh awk tlak kan si awk a si mu. Pathian nawl kan ngeih ruangah zei bantuk thluachuah dah na co? Pathian lam na zulh ruangah zei bantuk tehte khan na ngeih? Mah nangmah hmang in mu, oh Bawipa na nunnak ah rian a ṭuannak, Bawipa na nunnak ah thluachuah an peknak, Bawipa na nunnak an thlennak kha an theih tikah khan dawh minung zong nih mah kha an duh ve lai cu. Mah ruangah hin testimony timi hi a powerful taktak si. Tehte khannak. Curuangah lamkaltu dal khat caang riat ah Bawipa nih timi cu ka tette nih si lai a ti. Ka tette nih si lai. Ca Pathian bia kha he ti mi na cawnpiak thiam lo zongah na hrilhfiah thiam lo zongah it's okay. Nang na rian te cu mi si ko. Bawipa nih nunnak zeidah an tuah piak? Bawipa nih nunnak zeidah an tuah piak? Zeidah an khamh ve ning a si? Zeidah a ṭhatnak kha an hrawmh ve ning a si? Zeidah nunnak mu thluachuah an hrawmh ve mi a si? Makha mi kip ah chimh le phuan kha si ko mu vawlei tette nan si lai. Cu tikah vawlei tette kan si tikah midang thazaang a pe khotu Bawipa cu a nung ko, Bawipa cu um ko, Bawipa cu a ṭhawng ko, Bawipa nih a kan dawt ko timi kha kan nunnak hmanh kan phuan. Cu tikah kan pawngkam kha cu Pathian biatak in kan ceuh ve hna lai. Kha. Cun kan thawngtha chim lawng si lo ti kan tuahsernak in ceunak kan si awk a si. Mu kha van kir ṭhan Mathai ah khan a timi cu Mathai hleng ah ahohmanh nih mei in an van tikah kho an khuh bal lo, mei vannak tu ah khan an chiah tawn i inn chung i ummi vialte kha a ceuh dih hna a ti. Cu bantuk nan nih nih nan nih nan ceunak zong cu mi hmai a ceu a si. Cucun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung kha ummi nan Pa kha an thangṭhat lai a ti kha. Hika zawn te van fianter ka duhmi si Bawipa nih mi hmai ah vai chuah u tiah a chim duhmi si lo maw? Mi hmai vai chuah u ti kha mi hi a chim duhmi si lo. A chim duhmi cu mi si. Vawlei ceunak na si ahcun nangmah ti lawng um kho lo ti ka si. Ni inn ah nai ṭhut peng kho lo. Ni inn ah TV hmai ah ṭhut peng ah ti lo. Ni inn ah na cell phone hmai ṭhut peng ah ti lo. Vawlei ceunak na sinak kha mu mi hmai a langh awk a si ti ka si. Chinmi cu Pathian caah le midang caah na ṭuan hau ti ka si. Na kut ke cawl cang lai mu. Cu sawh lawng si lo. For example, tahchunhnak ah kan nih Laimi khan cu Khrihfabu ah kan um dih cang ti. Khrihfabu lei pumhnak khan mu pumh na rat tikah cu sawh lawng kha si lo. Mu zakhat voikhat te van i langh lawng kha si lo. Kha cian na si hnga ding caah cun kha zeitindah Khrihfabu caah sang ka tlaih ve lai. Zeitindah mu music lei ah kan thiam cu music zeitindah ka pek khawh lai. Mu Silole ngakchia zohkhenhnak ah zeitindah kai pek khawh ve lai. Sia siamah tal ka si lo ah mu ti cawk piak tu maw an herhmi ti rawl cawk piak maw mu mah le zein sang ka tlai khawh lai mi don thlah zein sang ka tlai khawh lai kha chumchuan le zein sang ka tlai khawh lai a herhnak poah ah khan ai pe chanmi ai bawm chanmi kan si awk si maka chim duhmi si mu nai cua lai ti ka si lo nai cua lai ti chang te khan nangmah umnak hmun te num peng kho lo ti tak ka si mei mei kan neihmi khi mei a ceumi khi a ti exam a lak ko cu mu kan khuh bal lo ti kan khuh bal lo cu ve bantukin Bawipa nih an pekmi pahrang Bawipa nih an pekmi laksawng Maka i chiah ding si lo ti kha chim duhmi si mu. Kan hman ding a si, kan hman ding a si. Kanmah sunparnak ca si loin Pathian sunparnak ca kan hman ding a si. Maka cu a ruang cu law a kawltung cu cuti thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i na thiam tuk an in ti lai a ti maw? Na mak tuk an ti lai a ti maw? No, te an in hmuh lai i vancung khua i ummi nan pa kha an thangṭhat lai. Mah kawltung cu si. Thil ṭha na tuah tikah oh hi pa cu a mak tuk, hi pa cu a thiam tuk ti kha si loin oh hi pa a Pathian cu a mak tuk ee, hi nu a Pathian cu khuaruahhar tuk si ee. Mah kha kan kawltung cu si. Kan kawltung cu si. Nangmah langhternak hmanh in mu Pathian langhter kha kan rian cu si timi kha kan hmuh khawh. Kha. Khrihfa hi zumlotu nih tampi nih an doh natein zumlotu tampi nih hin Khrihfa ram hi a ṭha bik ti an ti lengmang a mak ngai. Charles Dawkins timi um i and he's a very popular atheist mu. Atheist atheist lei ah a lar ngaimi mu an zohchun ngaimi an pa khi si ve. Ani cu Pathian um lo timi hi khi argument tampi a tuahmi le a elmi pa si. Nain voikhat cu interview an tuah i an timi cu religion hi na duh lo va si kaw nain zei religion ah hin dah mu oh zei zei bantuk religion ai tlaihmi ram ah dah minung hi kan ṭhancho bik ti na ruah i minung hi mu nun a nuam bik ti na ruah a ti tikah Khrihfa a ti mu Khrihfa a ti. Khrihfa nunnak nih hin thil ṭha tampi a chuah timi kha amah nih cun a vun ti. Le a pei cu Khrihfa zumhnak Khrihfa nunphung nih thil ṭha tampi a chuah ti a hngalh ko tin khan cu a chuahpimi chuah ahcun nun a duh cu a theitlai cu ei a duh ve cu a theitlai cu mu te a duh ve nain a hrampi kha a dawi duh lo. A hrampi cu Khrih kha si ko cu mu. Khrih zumhnak le Pathian nih a chuahpimi mu lungput ṭha ziaza ṭha thil ṭha vialte kha ani cu a cohlang duh lo mu. Atu Khrihfa hin Catholic zong ka telh chih ko lai lo mu Khrihfa an ti ve ko caah Khrihfa tluk in hin sizung a sami biaknak um ti lo. Khrihfa tluk in mu ngakṭah a cawmmi biaknak um ti lo. Khrihfa tluk in mu charity a pemi organization um ti lo. Hi vawlei tampi ai thlennak hi Khrihfa tampi ruang a si ko. Cu cu Khrihfa tampi cu thawngṭha an va chim theng lo. Nan an rian ṭuannak te ah khan Bawipa an i bochan. An rian ṭuannak te khan Bawipa caah an tuah. Cu tikah vawlei kha an thlen. Ca hi kan vawlei ci te vawlei ci an si te khan mu pastor nan si dah ti dah si lo mu evangelist nan si dah ti dah kha si lo natein a chim dingmi cu Bawipa nih an chiah hmun te ah khan Khrih mi na langhter lai. Cu mino hna zong ka ti ton hna si a cheu cu politician te lai, a cheu cu doctor te lai, a cheu cu engineer te lai. Nan Bawipa nih an hruainak hmun poah ah khan nan rian ngan bik cu Pathian pennak ser kha a si mu Pathian pennak karhter kha a si ti kha ka chim pengmi cu si. Kan umnak le hmun cio te khan Pathian ceunak kha kan ceuter hau cu mu. Ca politics lei zongah Khrihfa kan herh bak ko. Khrihfa cu politics lei ah kal ding si lo an timi khi a hmaan lem lo mu. Le kei hi politics lei ka thei tuk lo nain politics lei ah Khrihfa tha kan herh ti cu ka theih bak kan herh bak. Khrihfa tha politics ah kan i tel lo ahcun zeitindah kan ram cu kan thlen khawh lai si ko lo maw? Kha. Cu bantukin Khrihfa hi sibawi tampi kan herh ve. Arong cu sibawi zong ah mu tahchunhnak ah ani el mi tampi mi cu sibawi mu mi hi a dik ma dik lo mi a ding ma ding lo mi nunnak kong ah khan mu tampi bi an khiah ve cu sibawi nih khin mah zong khan zeidah a hmaan zeidah a hmaan lo timi zong khan mu kha abortion zong ah mu example a cheu sibawi cu abortion kha a pei lo an te a cheu doctor cu no nunnak bak si nunnak bak si nunnak bak kan thah tiah a dirpi mi an um ve mah sibawi o an kha a biapi tuk ve cang kha ka chim duhmi cu Bawipa nih hin an chiahnak hmun te ah Sushi na ṭuannak zongah khan ceutu na si kho, ceunak na si kho. Na zum maw cu? Na rianṭuannak ah, oh hi nu fa hi pa hi cu kan company ah hawi dang bantuk a lo lo ee. A rianṭuannak zong a fel. A rianṭuannak Bawipa ai bochan tiah an ti kho ve maw? Ka ti tawnmi keimah ka nu zong tahchunhnak lo tawnmi cu ka nu hin sushi tuan peng ve ko nunnak ah. Nain zeidah vawlei ceunak si a sinak pakhat te cu mu a rian tuan hawi ti he khin miphun dang te an tuan Tuluk he an tuan tawn Salu he an tuan tawn i Amara holh thiam bu lo te khin Jesus love you you know ati ati peng hna mu le ah okay dar thank you hei ti ve ko le zei nga dang chim ve lo mu na te kha an lungre theih caan le an ngaihchiat caan ah khan ka nu kha ai lawm ai lawmhnak te hmuh tikah khan dar an ti le an lungre theihnak te kha an hei chimh ve mu an ngaihchiatnak kha hei chimh ve e okay I pray for you hei ti ve ko hna e mah kha tampi kha an thinlung kha an hnamh ve khawh hna mu thil fate lung ai tin khan ai zahpi lo Jesuh a dawtnak le Jesuh mu a zumhnak te kha cu tikah a cheu le bang cu oh na biaknak te he a tha a va tha hring an va ti ve mu kha minung tampi kha zeitila a va thlen lo na thlaici atu cu thlaici atu cu le harnak an tun tikah khan Bawipa cu an kawl hrimhrim cang cu kha mah kha chim duhmi cu si mu cucaah vawlei ceunak kan si kan tuahsernak kan na makha ka nu nih Jesus love you hei ti hei seh law na li hei chim peng seh law ka nu kha hei hrokhrol tuk seh law Jesus love you kha zeihmanh sai thai lai lo cu za kan hmurka lawng ah a biapi lo kan tuahsernak ah khan vawlei ci te le vawlei ceunak kan si awk si ti kha chim duhmi si mu i cu kan alnak le kan ceunak thawngin Pathian sunparnak kha a langhtermi kan si lai. Pathian fa kan sinak an hmuh lai i Pathian kha an thangṭhat lai a ti mu. Kha cucaah kan rian ṭha nih cun kanmah kha hlorh si loin Bawipa tu kha hlorh ding a si. Cucaah ni caan ah thazaang pek kan duh hna. You are the salt of the earth. You are the light of the world. Mu vawlei ci te na si cang. Zumtu na si ahcun vawlei ceunak si cang. Ca na rian kha tlawt lai ci mu. Al chinchin, ceu chinchin, hi vawlei hi thlang chinchin. Cucu Bawipa nih an ka awhnak a si. Ni caan kan chim ka kha Bawipa nih a thang thluachuah rang pe pek ko seh. Bawipa thlacamnak kan caan kan hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak he min nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Chawhforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen.